Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 tarík Marc 2021, añí Nur Hawalong. Onoráre Rohingya MCN ottú RFA midiyattu fusár gorédde, ói ze maisaf decót mazé decóitta ókkole beca beci kessú fusár goríbolla boóriye, kintu ekkán hotá maisaf onoré fusár gorá zar, en hoódde midiya ola óiliyo, ki hoódde ki, hoódde decót mazé ailla ókkol, zailla ókkol, ar dase mastor ókkol, sorkari soijja ókkol ziíne cántir sáñte hortal gorér, ítarare dase beci ocánti gorér, ocánti far tara. Ei inor babote tuñí kessú din age ekkán hotá hoóila, zibá niki uggúa responsibility to protect hoódde híbare tuáñra mataiyó, decóitta ókkolor loi sainbord dóri dóri matar. Tóile matar de yíanor mazé ki faiyó, ki óiye, ki fúnai faribá decóittare, yían zará niki Bormar maincóre kakui goríbou, ítara nize baziye zodi Bormar maincóre zodi kakui nogoríyore nuksan gorédde óile, nosóoliyore nuksan gorédde óile, tarare nuksan gorédde héddur foóñsai der, foóñsar marer zulum gorédde óile, foóila cúrur mazé añáráttu óiye de ki, añára duniyaire dase cis yíanoré mukammol goríyore ek lombórot mazé buzái faijjí de, añáráre, añárár militari ókkole kakui nogorér, añáráre dase loiyóre aktor mazé hotá óilde. Duniya ola ókkol, duniyair decóitta ókkol, bidecóitta ókkol, zedún asé, iín bekkúnoré R2P hoóde zibá niki responsibility to protect hoódde hítarattú kakui gorónor, ítarattú sóolonor zimmadari asé hísafe, zimmadari híanoré añí sóolibólla bóliyóre tarare dase hoiyí de, zimmadari ada goríbolla tarare hoiyí de. Toi éçe ar ítarar 3 lombór charter ziyán asé, híanoré añí mustokil foriyóre yían mozin tarare hoiyí de, fóti dase ar éçe Cainar sorkar asé de hétalla bóliyóre mukammol yíanoré gorí faróno, mukammol gorí faróno no, yar baade no sinta goríbar kessú nái, gorí fariyúm hámaka. Responsibility to protect hoódde hítara Caina Racia asé de hétallai, tará zudi modot gorí nofarér en hoór, e modot zudi gorí nofailleyó, taráttu gorí fare de rasta asé de hé mozin, añáráre modot goró, yían dase hoitó mone hoór, modot goríbar rasta asé yó taráttu. Nofaillé, añárár gín añára kakui gorí fare fán, añáráre modotor kuñi goró, docáya. Yían gom gorí kiyal goró. Añáráre responsibility to protect hoódde hítara añáráre, añára ziyán self defense gorír híanoré dase modot goró en hoódde. Sóolibóllai zimmadari añáráttu asé. Lekin zimmadari híanoré goríbolla bóliyóre añáráttu mekanizmor zorurot. Hían goríbolla bóliyóre tuáñra añáráre modot goró, añáráttu mekanizm ziyán yíanoré sázai bázaiyóre banaiyóre añára taráre keéngorí uusí fari. Duniyaye añáráre modot nogoríbou, yá goríbou, híin añára agolóta hoói fari hoddúr goríbou de. Lekin añára duniyaire zanaibóllai, zanibólla bóliyóre hoóidde. Duniyaire zanaiye óiye, zanaidde yían zanaiye óiye. Duniyaye zanok añáráre modot, nuksan gorédde yían, ítarattú zana foredde. Tará modot gorí nofarér. Taráttu eçe accá ókkol asé, baza ókkol asé. Lekin añáráre modot goríbolla tuáñra asó, tuáñra modot goró. Tar mani te mal tuadde. Dutiya suri óibolla aró acá lage. Hoto dóilla dimokrasi dec ókkol asé. Híinolla, híinor dimokrasi dec híin loiyóre Bormar dimokrasi loi bec kom. Bormar dimokrasi loi bec kom de yar baade udda duniyai Frans, British, Jerman, Amerika bekkúne ham goré tarár loi ódode. Ham goré de tálla bóliyóre tará zur taráre di nofarédde ri, di nofarédde híyanot mazé bilateral óiyore dase añáráre modot goríbolla bóliyóre añáráre sistem banaiyóre dase modot gorónnan zoruri óiye bóliyóre buzíyóre añára tuáñráre dui sair dinot mazé beca beci dase maincé hoó bola goijjé, héçe fóti Antonio Guterres hoódde, íbayó dase beci hotá ókkol Bormare dase sairó dahór, tende mani goríyore dase embassy through loi, ene hono sourotor halor mozai bozai yíantu faro engorí modot goríyore manúic basó, kucíc goró modot goríbolla hoiyé de asé. Duniyait doñr doñr dec ókkole. Héçe doñr doñr dec zudi báfedde óito sailé, doñr doñr decór bútore Amerika hoiyé de duniyar mazé sobse boro. Tóile e halotót mazé ere hítarar bútore kuñi gorá forile taráttu kuñi gorá foribó. Hénottú mazé zudi korona biyarame zudi taráre céc gorédde héndilla halotor uore, Toi hítara híyanor loraiyó soledde óile, híyalla woktót mazé tuáñrattú hondila bá fil gorór, hondila bá fol, hítara tuáñrare ki modot gorit fare, hondila óit fare yían, yían óilde ki media bana Amerikar sorkaror loiyóre baza nai. Fottí duniyar dhákotti Frans, Amerika, British, Jerman, zeto dóilla dec ókkol dhoóñr dhoóñr powerful asé, ín beggúnottí miliyóre de asé sistem yíanoré age loizonor dorhar asé. Itará yó boiyóre de asé siyasotoré age loizaiyóre, buddíre age loizaiyóre. Te e halotor uore de asé Bormar sairó dhákotti dec ókkol asé, Singapur, Malaysia, Indonesia, China óite cúru goríyóre ziín asé, íinoré pressure di, íinoré áta ASEANor mazé asé de híinoré pressure di, híinoré áta ham íinoré zodi kuittai lodde óile híyanor mazé zolti óit fare de. Bana háillaga Amerikaye yó goríbolla hoóidde héndilla yó hono foóila báfilam híyanor mazé aigiyói. Sairó dhákotti ziíne bizinis gorér híinoré de asé tonkit goró. Gulgulla gorí tonkit goró. Yar baade zaiyóre añára mesalor toróre ene hoóidde no, Amerikar fulic zaiyóre ítararé de asé Bormar sorkaroré maro, dóro, héen hoóidde no. Éilla hoitó saidde ekká mesal. Tuáñra bekkúne mocara gorí añáráre só-sombottí ókkol, bonduk ókkol, sistem ókkol, bonduk, aró wagaira wagaira, átiyar bonduk zedún asé, beggún añáráre do, añára uggúa federal, añára decóittare sóole de héndilla uggúa, de asé, armi añára toiyar gorí, hítararé loiyóre mukabela gorí fare fán, añára císiyan goittó hoiddé. Etto hotár gujjali borabor yián aiccé de. Hoikká gorí modot goríbo hoddé yián duniyaiye zane. Héinla goríyoré, sistem loiyóre, torika loiyóre, añáráre modot goró, bonduk do, zeéngorí fare éngorí sistem loiyóre modot goró, en hoddé. CRPH or zimmadarir uore federal armi toiyar óibolla bóliyoré, de asé, hoódde yíanor mazé becá becí comments ókkol aiyér de dahá zar Facebook or mazé. Toi de asé, hoddúr foijjonto toiyar decóitta yían goríbolla, en hoódde óile, hóde mukammel toiyaríri decóitta yían goríbolla, yíanor uore ziyán federal armi toiyar goríbolla. Ze manúic asé, héçe boumu bóucó zará asé, hítararé bekkúne ador nogoré, dhoóñr dhoóñr ziín asé híinoré. Ziín meén asónot boóri híinoré beggúne dei nofaré. Tóile yar baade no héçe hoto 5 lak anik manúic asé zere, 4,99,000 manúic de asé, gom manúic bóliyoré de asé buzá za. Ar házar anik manúic ziíne niki óucuk gorédde asé, dhoóñr dhoóñr, híin beiman edde, munafek de, harami de, baki híin beggún gom bóliyoré buzá za. Háiye nosib háraf. Kissú manúic sorkari sóori gorér, hítarattú de asé háibolla bát nái, hé zalani za foredde, noóile hé sóori goríyoré nizor fuaindór udda bát faní hábai faredde, di faredde, héndilla sóori noóin, édun thiañ node. Bola zuri, de asé sóori gorá foré thiañ foicálla bóliyoré, éilla gorédde. Ar bicí maincé bát faní fuaindóre di nofaré, fonná forai nofaredde, héndilla. Toi Betonsu zibá federal armi banaibó, kakui goríbolla, decóittare sóoribólla armi banaibó, éçe bála ítara rateb dibó, ítara beton dibóre banaibó de. Mustokil sorkar boniyoré, tará uggúa militerir bad, tará uggúa sorkar boniyoré de asé, militeri loi maramari diyat táibo, héndilla eriya, hé, e antasor uore, militerire de asé, ítara nosaibó, ítara militerir bad dibó. Ehón só, tará duwa háibolla bóliyoré, jan dibolla bóli toiyar óigiyoi. Toi hétolla bóliyoré ehón só, zibá niki uggúa jan hái féladde íba honnúa Min Aung Hlaing en hoódde, ín hoó de héndilla ya. Boumu, boucó mugri Min Aung Hlaing e hoór. Hoódde Min Aung Hlaing e ehón hái féladde. Toi maincór jan hár, thiañ hár, doulot hár beggún. Zibá decóittalla yó boni nofaillé armi. Tóile duniyailla yó boni nofaillé armi. Decór pablikolla boni nofaillé armi, decólla boni nofaillé armi. E armi ín keén goittám, hín añáráttu honó hazot nuaiyér. Étalla duniyaire hoóidde ki, duniyawalaye mehénnot gorí sistem banai do añáráre. Añáráre sistem banai do, añára areggúa armi banai decór bútore. Kiyólla? Areggúa armi banai, ítarare añára mustokil beton diyum, bekkún goríyum, ítarare de asé añáráre kakui goríbo de héndilla eggúa armi añára banai, te añáráre eggúa armi banai do. Duniyar cacuk cadin loi, duniyar de asé habos fottor loiyóre kamel. Tuáñráre duniyaitte armi banai diya giyé hoi, añáráre eggúa armi banai do, añára híba loi de asé decóre kakui goríyum. Decór mazé armi ibá táileó, armi hodin táileó Bormá solibó, armi notáileó Bormá solibó dode. Lekin tuáñra eggúa añáráre mehénnot goríyóre bonduk do kissú, ar Thiañ foicá, bonduk tonduk loiyóre tuáñra yó ziín niki mustokil dec asó, mozbut dec, dec híine añárar uggúa armi banai do. Doóñr doóñr manúic guzori giyói dé eçé, só hodé Gaddafi, Saddam Hussein, Bin Laden, hodé iínoré só. Ei iínoré saáiyoré onora kiyal goró. Étalla hoóidde ki kiyé thiki no fare, zulumkur. Bormar tuáñra Min Aung Hlaing óite cúru gorí zedún asé, iín beggún tuáñra fissá zogói. Decóitta fissá no zaibóu. Decóitta fissá tuthóile no zaibóu. Tuáñra fissá zogói, aijjó thaim asé. Te yar baade zaiyóre decóittaye tuáñra no zodde óile macór bútore dekíba, tuáñrare decóittaye fissá loi zaiba. Fissá zodi no zadde óile, hítara ICJ mazé thani felaibóu Ruáingar mamala yián loiyóre ítarare. ICC mazé añára thaniyúm ítarare. Toi ítara eddúror mazé thaim asé dé yíanor mazé. Só, Afganistánor de asé Gaddafir dóil goríyoré, de asé Usama bin Ladenor dóil gorí, ar baade Saddam Huseinor dóil gorí, hítarar dóil gorí dóngco ói zai no óite. Decóittar hañsé tuáñra de asé maf só, théngoré mumikká añçúre félai diyóre tuáñra maf só, decóittattí. Thaim thaite, aijjó thaim asé. Midiya ola fusár gorédde. Ehón ICC mazé, ICJ mazé de thani félai, ICC mazé tuáñrattí hítararé loi zaibólla Allah Allah ki asé? Loi zai faribá de héndilla surot asé né? Yián ekkiní gorí decóittare buzáiyóre hoó na. Kiyólla halotor uore. Hámaka, ite hoódde ki, Dhoktor Sasaye hámaka asé. Añára duniyar elóm ola loiyóre de asé taaruf goijjí, ar de asé héçe ítarar mukammel data ziín asé, híin héçe añára ICC mazé di félaiyí. Ítara donor zoriya, uán yián mukammel donor zoriya, añárallá zetóto faida ór, mamala héçe añárar gán asé de na gottí étalla. Héçe añára hoódde, de asé mukammel data di félaiyí, ítarare zetókkonot saá etókkonor mazé warrant tók goríbou en hoódde. Uite de warrant tók goríbar mani, emergency ítarare dóribolla warrant habos neelai faribó né fusár goijjé de, íte hoódde warrant tók goríbolla emergency hámaka neelibóu. No failleyó larái gorí faribó. 1960 ottí lóti 50 bosór, 60 bosór tará de asé, iín kub goríyoré hádde. Yar baade ítara razu emu goijjé 1988 mazé. Bicí maijjé, bicí maijjé, sendafra goijjé de maincóre. 1990 mazé ebbar maijjé, 2007 mazé maijjé, 2021 ot aiyóre ebbar maredde. Ruáingaré maijjé de ín hítara mukammol, Dhoktor Sasaye hoi félaiye. Zeén halotot hoibó hoók, hoi félaiye. Hoto Ruáingaré maijjé de ítara hámaka mukammol. Tará maijjé de, Aung San Suu Kyi maijjé de no. Héçe huníkiye zimmadari ene, huníkiye nai, héçe Aung San Suu Kyi re basai félaidde soya. Aung San Suu Kyi maijjé de no, íbaye maitto hoiyé de no. Bana Bormar ítara de asé, Min Aung Hlaing tará, Ruáingaré maijjé de. Hotá yián Dhoktor Sasaye hoi félaiye. Tarare decóittaye dóriyoré ziyól dibou de héndilla bor ói no fare. Yar baade no, decóittaye dóriyoré duniyaye dóribou de éçe mamala diniyanoré dola goríbou. Mamala diniyanoré dola goríyoré ICC r gán, ICJ r gán diniyanoré dola gorí tarare de asé Min Aung Hlaing ore óite cúru gorí Min Aung Hlaing or zedún ítar loi fúfang goijjé asé, iín beggúnoré dola gorí dóri tarare de asé ziyól dibou de. Tarare de asé, ziyán gorá foré, crime mozin, ítarare de asé, híyan goríbou de duniyaye, añárattú yíanor giya asé. Accá, yar baade tóile ódde óile, fusár goittó mone hoódde yían ki hoilé ziyán Tyrone Sala na Kaya Pui ókkol ziín asé, híin loiyóre CRPH or zimmadar hísabe tuáñra hotábattára hoódde asé. Tui hoói faros de héddur de asé, eçé hoós na yá. Zeddur faros. Decór Tyrone Sa hísafe, decór public hísafe, decór de asé Lana Kaya Pui hísafe, tarár rosmi laisens goijjé hísafe, tarár loi añárattú hotá hoó forer. Toi hotá hoóidde eçé de asé, añára bout hotá hoóir ziín, ze tará decóre kakui gorédde, táile tarár loi fúfang gorí bout hotá hoóir. Héçe de asé, asól hotá óilde ki, aññí uggúa gura manúic. Aññí de asé, zeddúr noiya ham inor mazé uiththí tíaiyí dé, te aññí zeddúr buzí no fari héddur hoói uldha fuldha ói zagói. Te híyanor uore de asé aññí bicí kissú báfa sinta goríyoré gorír, taráttu kissú fusár azar gorír endilla. Decóittare derir zobana óite toleng gorér, decóitta zar koumoré te sóoler, decóittare kakui gorér, ar de asé decóittare loiyóre Bormar zibá military asé, híin loiyóre tará keéngoríyoré de asé hotábattára ókkol hoór, naingarir mazé taráttu de asé sistem bicí asé, taráttu demak bicí asé, aññí noiya manúic de táile aññí gom gorí buzíyo no farir. Toi aññí buzíyo hom, aññí noiyaiyó, aró hélainor mazé en hoilé, taráttu, tarár loiyóre añáráttu de asé bicí hát rakón, bicí de asé taalukat rakíyoré de asé ham gorá forer. En hoódde óile fóti añárar yíañte ki gorí ailiya, añáráttu yó héndilla baáre ham gorédde iíne decóttar héndilla sistem asé de iín óile tuçí tuça bohút taalukat goitté bohút ham óito. Héndilla zodi murubbi ókkol sairó dahottí thingsing gorédde, héndilla fóuc ókkol, lana kaiñappú ókkol no táito, decór hálot Itará de asé aró bicí hóraf gorí felaitó. Tarálla bóli aró bicí surokkát niccit asé tóra bohút. Hétolla tarár hámaka zorurot, hétolla ítarálla añára sueni gorí de. Sual gorédde, ekkán óiye de kiyén hoilé, ziín niki CRPH or mazé asé de, bekkín te luddo kuzeli ókkol noiya ziín boinné híin. Dusára lombor mazé, uggúa fathi óilde, lana kai appi ókkol. Tóile dui zat óiye. Ar hodún óiye de ki, decóitta ókkol, ziín pretu, decór mazé ehón sandafra gorér híin. Aró, cóutatto sair lombor mazé óilde naingan thegga, duniyai ókkol. Hoilé ho fathi óiye, sair fathi. Sairó fathiye kiccú gorí faribá de éilla surot ki dekór? Platform óilde sairgúa fañssúa, sairgúa no fañssúa. Zibá niki CDM hoór, íba uggúa, lana kai appi uggúa, ar de asé, naingan thegga uggúa, presu uggúa, tóile kuzeli ókkol ziín asé, híin hodú híin uggúa fañssúa. Íine bekkíne miliyóre pubong goríyore bicí kissú foilé añára de asé naingariyara de asé sumpre gorí taráre bon gorír, nera gola, ar yar bade bizines bon gorír, yar bade de asé oinno aró bout kissú gorí foijjonto tará zudi fissá no zadde óile, aijjó foijjonto eto dóilla dahái bade fissá no zadde óile añára de asé, duniyair modot loi decóitta ókkolore bol banai, ar de asé dec, ziín niki naingan theggar asóra asé, oinno Amerika sorkar, oinno oinno duniyair sorkar ókkol ziín asé, ínore zudi añárar hoi, añárar ekka modot goró en hoilé, añárar hámaka modot goríbo de, héndilla ókkol asé. Toi añára e sular mazé ekkán bafiyum. Añára kissú goríyum hoódde cisíba, no gorí faitte no goríyum. Kiyá, tará zudi buzí aiyé de óile añára kissú no gorí faitte no goríyum. Toóu zudi ebbe no farir, no farir, ebbe akéri fissá zai, no farir, toóu forai no farir, en hoilé hámaka decóitta morer, decóitta nuksan hár, bordac gorí no farir, en hoilé añárattu hámaka gorí za foribó. Añára no goríyum, eno hoói no fariyum, añárattu hámaka e sular mazé cis yíanore gorí za foribó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóile cis yíanore bout duk gorí, bicí aham, bicí zoruri cis ókkol eçé bútore asé, onora yíanore share, like goró.